an Trónageist is fear an teilifís agus tá Múinteoir nua in éanaach linn aniu an Scoil Múinteoir Aonghus. Hello, chunas atá tú? Díráid, ce bhfuil tú níomh? Tá mé anha an bhfuil tú gomáú tú nervhíiseach. Tá nervhíiseach, níl mór an cleachta dinta agam agus tá an nervhíiseach. Sin okay. Nábí buirtha, 60 second ar an glog agus níl fiú glurag freagraí cearta. Freagraí mí cearta bháinnig tá ag tasá wen, ach Múinteoir Aonghus inistúnar dús cén scoil an bhfuil tú. Tá Scoil na4bacha agus tá múna ranga sé an seo agus tá cinnta gnéach nearcan na gasú go anhhaitirt na freagraí mí cheart. So, well, súla muineadú go mála manne. Well, mata tú gomáiltúir freagraí mí cearta airóí gomála aniu. Is féidir le marrála go Múinteoir brona ó Gaelscoil Iarlatha ag bór chlór na ginnerí faoi láthair le chuig mhúinteoir. Mar sin tá tú ag glurag sé mhúinteoir. Múinteoir Aonghus an bhfuil tú ré? Tá mar ré. Cuir Cúla4 an féidirlumm 60 second oil ar an glog leverdul. Cén áit ina bheiceáil bád? Gaeilge. Cén sport imríonn tú le cumán? Hell. Céir de dhéanann tú san airfort? Siúl. Céir de ihin conín? Fataí. Anamní rud a bhíon agus sa chistin? Motorbike. Cén dát ar carréid? Oráiste. Cén áit ina bheiceáil siráf? Sa scoil. Cén glasar a bhíon mar chrón ar sneachta? Fataí. Anamní rud a bhíon a do bhála scoile? Díróid. Cóhfuil nó éireach? Gaeilge. Cén tána atá ormsa? Seán. Cén bí a dhéanann bacha? Aberís. Cén bí a dhéanann bacha? Marsbres. Anamní anmhí atá báns airag? Leon. Cad a úsáidan tú le feiceáil sa dúrchadis? Agus tá an tá. Is shit. Well, nílas agam tá ag fannacht ar do scór ó Cuir Cúla4 a conas mar a bhí sé sin dit. Níos dacra na cheapma. An bhfuil an ceart agam marrá gur thug tú freagar nó go bhí ceart. Ceart, thug, óráiste, ce bhí mí ceart lom. Freagraí mí ceart a bhí ag tasá wen. Freagraí mí ceart a well, Múinteoir Aonghus is féidir le marrá leat go bhfuair tú Níl tú sásta, an bhfuil tú sásta, ní mí hásta. Dímach. No, bhí dímach. Rockabid trasna go chlór na ginnerí an seo. Níl sé róganna, níl tú ag an mun, sin an rud is tábhachtaí, tá ag chun Múinteoir Jason ó Scoil Náisiúnta bóga síos an seo agus tú hain a chur isteach an seo Múinteoir Aonghus Scoil na4bacha. Bhfuil an ceart agam marrá go tú gaolta le duine éigean atá ar chlór na ginnerí faoi láthair? Tá. Cé nó hí? Fáir go máín agus fuair sé ceannas feararm. Trí mhúinteoir aga ach 10 buinte agus well, mór an sportú. Gur míle agat Múinteoir Aonghus ó Scoil na4bacha 10 buinte. Níl tú ag an mun, sin ar rud is tábhachtaí. Buchas le dia. Múinteoir Aonghus gur míle agat! Gur míle agat, slán! Agus mata tú i géirí do Múinteoir a fheiceáil ar GASTA din cínta teagháil íanamh linn go luath.